To aphrangsi neli ahin pen nanglitum kadokave Karbi Anglong kedo arat atum aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom pilo. Kardom. Puthot neli labangso video neli kaselam thusi nanglitum athengno kevan abangke lahenlo. Lasi kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum pen ajok Sarthe Phangcho alongle kechek kebe atum kacherai pidet aputhak arji dingklui pen labangso aputhak chesonglo. Lasi labangso kachesong pen ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council kechari Sar Tuliram Ronghang pen ajok eviction pilo. Labangso aputhak arnivanglo neli Team Karbi Anglong atum aphan kachoroji pu sitame neli sai akam kedopik pen apot kechoro aphan tame neli apor avedetlo. Lasi non neli apor chipisi alanglitum aphan kachoro kepajirmiji aphansi neli labangso avideo selamsi nanglitum Karbi Anglong arat athengno labangso video vanlo. Lasi alanglitum aphan chorore aphrang khei hamphang asong kedo-an lapen la APHLC Sar J I Kathar pen chenglok APHLC asongjapo asongjapi atum lapen rat atum kachesong labangso aputhaksi neli ning aklong pen kachoroji aphansi neli ning hanglo. Lasi aphrangsi abangke lapen kethom abangke ilitum akorte Sarthe Phangcho alangliphan sitame choroji lapen alangli poriyar aphan sitame neli kachoroji aphansi neli lason thom aputhak labangso achatai along neli ning alam, nening karong kachepaklangji lapen kachoroji aphansi neli labangso achatai along vanglo. Si labangso video kecheng pen kejut anta nanglitum nanglangdun tha, nanglitum pen ning arong chipi raprap nang lapen nanglitum pen le ru raprap nang pusi neli labangso achatai aphrangsi nanglitum aphan choningrilo. Lasi labangso video kecheng pen kejut nanglangdun tha. Neli kachoroji aphan ke lapu-anlo. Lasi chinghon akorte Sarthe Phangcho sitame alangli longle Bihari atum kecherai pidet aputhak la chiri ingkoi ra isi alongle alangli ningkan thomkep ansose alangli along along sitame Hamren along lapen Guwahati along lapen along along sitame alangli labangso a-case aputhak tame alangli chedanlo lapen chesonglo lapen along tin tame alangli High Court et pejoksi pini an sitame alangli longle abangke kechek kebe atum chepahemphu dun longledetlo, alangli chepahemphu longlo. Apotsi alangliphan sitame lason kachesong, lason athak alangli jakong lapen alangli aning runre pin pen lapen alangli pherere pin pen alangli kachepahai thor aputhak ke inut Karbi Anglong ta alangli ta kechek kebe atum pen kachesong thek anok belo pule alangliphan lakha det ta choklo. Lapen alangli osomar atum sitame phere dunde pin pen arja dunthip. Laso aputhak pen tame alangtum hem isi ke isi kechek kebe atum aphan kachesong thek lapen angthin kachepathe kaphereredet pen kachesong thek pu alangliphan sitame korte Sarthe Phangcho lapen alangli sopo lapen alangli munpimar atum an aphan sitame khei anokbe pule ilitum hokpondet sitame ilitum hengnone. Kechek kebe atum aphan kehai thor lapen karjap thip aron apin pulo pusi alangliphan hokpondet nangji pusi neli labangso achatai pen Karbi Anglong arat atum aphan pachinilo. Alangli phere duk asonte alangli jongsi aning kachepebi anathulit munak asonte labangso longle ke rat atum ta chesong un thekthedetji lapen rat atum ta ingsam dunriji. Pima alangli ingsam riredet lapen alangli dojoidet apotsi rat atum aphan kaiketa kerap kachohang, rat atum aphan kaiketa kachepaklang. Laso pen ajoksi labangso longle ke alangli hai thorlo. Kechengsi Karbi Anglong ke kechek kebe atum aphan kehai thor abang anokbe lo pusi neli labangso achatai pen alangliphan puji. Lapen adunthu abangke alangli labangso kachesong along alangli kejoike kali. Alanglitum tangka kedo-o kali. Alangtum longle sitame alangtum chiri krepho an susi sitame alanglitum chejorlo labangso case aputhak. Lapen anchot kali alangli chor sitame labangso case kechedan bom un ahut, labangso longle chesong bom un si alangli chor sitame alangli chevoilo. Puvoiphit sitame alangli lason thakthak kithi kejang, keso kesung, kangchir kalang-ik pho seta alangli chesong thip pensi labangso keche kebe atum aphan haithorlo. Lasi alangli lason thakthak ilitum Karbi Anglong arat kedo atum an, border along kedo lapen inglong atok ano kedo sitame lason angthin kethe, lason akachesong kecharli nangji akenangsotlo lapen khei anokbe lo pusi ilitum hokpondet nangji. Lalo. Lasi alangliphan sitame chorolo, hem isi atum aphan sitame. Lapen ako adunthu damthu lonang, jasemet kechoro kangtung abangke ilitum APHLC Sar J I Kathar alangli kaike sitame ade achilun bat koklo. Alangli labangso Sarthe Phangcho longle don phothrok vet a-Bihari atum aphan sitame pini anta Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi apotsi eviction thekthedet ma? Pini anta Sarthe Phangcho aphan alangli, alanglitum Team Karbi Anglong pen ajok alangliphan kopi apotsi keche kebe atum alongle, cherai pithip alongle pi apotsi pini anta Sarthe Phangcho aphan pi thekthedet ma pu labangso kachesong kaiketa ingtonte meeting along tin sitame alangli labangso alam aputhak ningje. Lapen lason athaksi alanglitum talk show kedo along sitame labangso alam aputhak kaita ningje. Lapen media aphongtin karjulong sitame labangso Sarthe Phangcho longle alam abang aputhak ke Team Karbi Anglong atum lake keche kebe atum kecherai pithip pen hangvek nangji lapen eviction vek nangji, plungvek nangji pu kaiketa hangkonglo. La-anchot kali, Sar J I Kathar labangso alam keja pen apot, kethan pen apot, APHLC asongja atum an sitame labangso alam aputhak tingni ponpe lapen kaiketa paklangver lapen labangso alam aputhak kaita phurverlo. Khorsing Timung sitame kaiketa labangso aputhak alam kaiketa ningje. Lapen ilitum asar Bikram Hanse sitame alangli kaiketa labangso Sarthe Phangcho alam sitame ningje piver. Lapen adunthu Rajen Timung sitame kaiketa labangso alam aputhak ningjever. Lapen lason thaksi Samson Teron, itum asar Samson Teron tame kaiketa me labangso alam aputhak ningjever. Lapen ladak Duarbagori along Mondor Sing Ingti sitame kaiketa labangso alam ningjever je Sarthe Phangcho longle kopi apotsi pini an tame don throk phover aphan tame Team Karbi Anglong atum kopi apotsi eviction pi thekthedet ma, kaiketa ningje. Lapen aparta khei hamphang asong along ladak Litsong Rongphar alangli tame kaiketa me labangso longle aphan chesongdun o-e. Lapen adunthu Angtong tame, itum asar Angtong Ingti tame kaiketa me labangso akachesong aphan, labangso longle aphan kaiketa me chesongdunver, lake social media along theklong. Lapen adunthu ladak dothulang ladak Sarsing Bey, alangli sitame APHLC aphan khei aphan kachinghon nai abang lo. Lasi alangli Sarsing Bey sitame kaiketa me labangso alongle aputhak kaita ningjedun. Lapen lason thaksi ongdung atum sitame labangso Sarthe Phangcho longle aputhak ke kaiketa ningjedun. Tingni ne pima chelongvek nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso alongle ke lake pivek nangji pusi kaiketa la kachesong do. Lasi la APHLC asongjapo asongjongpi atum an sitame labangso aputhak kaiketa chesong do. Lapen itum asar J I Kathar alangli kaiketa lake ningjeverlo. Lasi neli dak labangso a-channel achatai along pen itum akorte Litsong Rongphar alangli along kedodun kachesong raprap atum an aphan lapen chinghon asar Angtong Ingti lapen la chinghon asar J I Kathar, Khorsing Timung, Bikram Hanse, Rajen Timung, Samson Teron, lapen Sarsing Bey, lapen ongdung atum an tame labangso longle aputhak kaike tame kachesong piver apot neli ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Lasi nanglitum aphan choro piklo, nanglitum kaike ta la chinghon korte Sarthe Phangcho alongle keche kebe atum kecherai pithip labangso aputhak kaike ta kachesongdun atum an aphan tame neli labangso neli channel asatai pen ning aklong pen suri suri nanglitum aphan akero pilo. Congress I asorkar kedo ahut apak ta labangso alam opposition atum chesongsedet pen hanghedet pen ningkan thomkep ansose nangleroklo. Bonta pini la Sar J I Kathar labangso aputhak kaike ta ningjever lapen pinpurver si kadokave atum ta labangso alam aputhak ningjedunver pen non akam kechun apotsi la kadokave kachesong atum an aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Lapen adunthu abangke kejutse abangke labangso rat atum akachesong, rat atum akehangjo, pini APHLC Sar J I Kathar aphan ta man kipi lapen ilitum akorte Leader, Litsong Rongphar, Angtong Ingti, Bikram Hanse, laso Kursing Timung, Rajan Timung, lapen Samson Teron, lapen aparta Sarsing Bey, la kadokave chinghon asar atum an, ongdung rat atum an ta kachesongdun labangso longle aputhak social media along theklonglo, lapen klang-olo, lapen Sarthe Phangcho abang sitame social media along kachiru labangso longle ajoine alangli theklonglo lapen case aputhak an tame labangso longle sitame haipon thorlo. La kadokave alam theklongsi pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Sar Tuliram Ronghang alangli sitame Karbi akhei aphan kachinghon lapen labangso longle aputhak kadokave social media along ketheklong pen ajoksi alangli kachinghon duk pen apotsi alangli labangso asai kedeng apot sitame neli chorolo. Pini nangli labangso Karbi Anglong Autonomous Council kechari ningkan 11 an kechoklo. Labangso angbong pen ajok keche kebe atum aphan pini Karbi alongle thi longle lapen Karbi alongle cherai longle angtan pen kevang atum anke pu nangli kaike ta kaningje pen pini kechun apot tame nangphan, nangliphan tame neli ning aklong pen labangso achatai along pen akero pilo. Lasi Karbi Anglong kechari dak Council kechari Sar Tuliram Ronghang nangli kai achethe piding nang, lapen nangli somar, lapen nangli puriar, lapen nangli kadokave nangli future along sitame arnam hirjume pidun nang. Lapen Team Karbi Anglong atum an sitame labangso aputhak kaike tame chingki kachethan, lapen kaike ta labangso longle aputhak puthot keche kebe atum aphan kepi longledet, kepacherai longledetji aphan, keche kebe atum aphan kepacherai longledetji aphan labangso aputhak kachingvai pen pini kepapleng apot tame Team Karbi Anglong atum aphan ta neli ahin pen nanglitum aphan chorolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari Sar Tuliram Ronghang aphan tame neli labangso achatai along pen ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Nangli lapuson thakthak si lap chot kali. Non la PGR VGR alongle sitame aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen puthot ketharli thuji aphan si neli nangchoningrilo. Lapen lason thakthak si Loringthepi along sitame keche kebe atum aron ri pen kevang atum dopik, Bihar, Bangladesh pen kevang atum dopik, lapen ako ladak Baithalangso sitame lason thakthaklo, lapen along along lason thakthaklo. Lasi neli ahin pen nangliphan kachiningri thu abang ke lalo. La non Sarthe Phangcho along alongle Bihari atum aphan pini kepek pedet ason thaksi la-an ta kepek pedetji aphan si nangliphan chiningrilo. Nangli jongsi non la PGR VGR alongle sitame labangso Sixth Schedule aron ateng pen ilitum labangso PGR VGR alongle sitame, la non PGR VGR along tame nangli jongsi eviction pulote, nelitum kaiketa APHLC Sar J I Kathar ke ningjeverlo. Asong amatsi, APHLC asong amatsi nelitum seng thuthelo lapen APHLC asong amatsi nelitum ke la pinchong chelo lapen kachesongji aphan nelitum athai amat avelo. Jongsi alangli jongsi keche kebe atum aphan jongsi voter list pen ingthanlo lapen trading license pen ingthanlo pulote, nangli kai ke council ke chephem phut thip sita choklo pusi kaiketa Sar J I Kathar ke kaiketa ningjever. Lasi neli nangliphan kachiningri abang ke lalo. Lasi opposition ta avelo. Jongsi lapu alongsi nangli klemponbom pulote, lasi la Sarthe Phangcho longle along ke eviction chot kali. Non PGR VGR longle sitame eviction nangji. Lapen Loringthepi along sitame son thakthak lapen along along ta son thakthaklo. La aron ri pen kevang, angtan pen kevang atum an aphan ke aron ateng pen Karbi Anglong along ke chakchedet nangji pusi neli labangso achatai along pen chiningrilo. Lasi non la Sarthe Phangcho longle ke eviction pidet lapen keche kebe atum aphan kiplungthu labangso aputhak tame neli ning aklong pen nangliphan chorolo. Lasi nanglilong la-an sose arnam hirjume pedonang. Kardom.